Yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw sheˍ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi ma gu leh, bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, bon lawˬ tuˬ, chiˇ mvuh tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve, yawˇ teh taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ na maˇ g'a. A yiˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ cheˇ-ehˍ k'ai leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui nyi ve law k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'aˇ suh hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teh taˍ ve hk'e le yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ taˇ hpehꞈ la k'oˆ leh G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ, a shu yawˇ dawˇ law yawˇ te gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ te chehˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Caˇ leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. A naˬ chi ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, a naˬ htaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ laˇ htaꞈ baˇ cuˉ yaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ k'oˆ loˬ, nawˬ awˬ e awˬ yaˇ awˬ pa awˬ yaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, htaˇ na hk'a awˬ k'ai maˇ k'oˆ, laˇ htaꞈ baˇ cuˉ yaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ ti awˬ hk'aw loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh muiˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le, yuˬ hpaˆ laˇ ve. Awˬ hpawˇ miˇ ma leh teˇ geh dawꞈ mui a k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le, shu ve awˬ liˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a mui ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh a naˬ chi ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui baˆ maˇ kawˆ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw te chehˇ a k'oˆ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o nawˬ shu htaꞈ maˇ kawˆ kaꞈ shu nawˬ htaꞈ kawˆ ve le. Shu nawˬ htaꞈ maˇ kawˆ kaꞈ nawˬ shu htaꞈ kawˆ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, a naˬ chi ve teˇ maˬ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw chawˇ chaw paˆ teˇ geh chehˇ tuˬ ve kaꞈ haˍ la ve le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ kaꞈ tawˍ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Facebook awˬ hk'aw chaw keu a ve, laiˉ g'aˇ keu a ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ ve Chaw mawˇ co-e htaˇ law k'o hk'e leh a, tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Haˉ hk'aw chehˇ leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te, teˇ nyi teˇ nyi zuhꞈ caˇ ve k'o chaw bawˬ k'oˆ ve le. Chi beuꞈ awˬ hk'e leh nawˬ shawˉ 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 vawˬ ca shaˍ maꞈ e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, teˇ nyi teˇ nyi zuhꞈ caˇ leh haˉ hk'aw chehˇ k'o mvuhˇmiˬ kanˉ te ve shawˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peu daꞈ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw k'oˆ ve teˇ geh chehˇ leh maˇ ga daꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ te law k'o hk'e leh a, teˇ g'aˇ tiˉ ca chehˇ k'o suh la k'oˆ ve. Chi beuꞈ chi awˬ teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ k'o suh la ve k'o, teˇ g'aˇ tiˉ te chehˇ k'o teꞈ ve le. A naˍ maˇ pehˇ a la k'o teꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh a, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh a, ponˬ laˬ ve teˇ jaw mawˬ jaw k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui tehˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ leh hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha te puiˉ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha peu tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'awꞈ jeˬ daꞈ ceh daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve chaw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, yonˍ ve chaw hk'e le ngaˬ hui maˇ te le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e le ve le yonˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e le ve le yonˍ ve awˬ hk'aw te ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh a, awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ kaˇ jaw tuˬ yoˬ le. Shaˍ ca bawˆ e leh taˇ keuˆ shaˍ g'awˬ kawˇ ba k'ai leh a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, mehˆ maˇ mawˬ cehˬ daꞈ miˉ peuˬ e ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve, haˉ hpawˇ aꞈ ce ve ce. Haˉ hpawˇ aꞈ ce yaꞈ leh g'awˬ htaˇ shu g'awˬ g'aˇ va leh a, caˉ hk'e te teˇ te aꞈ g'aˇ va g'a sheˍ ve. K'oˆ deuˬ a ve le, caˉ hk'e te ve haˉ hpawˇ aꞈ ce ve htaꞈ pa taw leh suh la ve kawˆ jaˇ, caˉ hk'e te ve g'aˇ va leh k'oˆ deuˬ a ve. Bon lawˬ te ve cuˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ gaˬ law k'oˆ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaˇ paˍ-oˬ, awˬ hk'e k'o nawˬ ve laꞈ sheh hpehˇ a k'oˆ ve ce, caˉ hk'e te aꞈ vawˇ a ve a le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ gaˬ law k'o G'uiˬsha caˉ hk'e te aꞈ hpehˇ a k'oˆ ve, a lo caˉ hk'e te aꞈ hpehˇ k'o suh ve chi hk'e chi mvuh ci la ve le, caˉ hk'e va g'a ve a. Chi ca hpehˇ a maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'awˬ k'uˉ tiꞈ a ve teˇ haˉ, htiˇ la mehˆ mawˬ la laꞈ g'awˇ suh jaˇ suh la ve yoˬ. Mehˆ ngaˇ nyi mehˆ mawˬ la leh nyi a nyi awˬ hawˉ nyi a nyi ve teˇ shawˍ yaꞈ e k'o miˬguiˬ aꞈ gaˬ e ve law ce le, teˇ shawˍ yaꞈ e k'o miˬguiˬ aꞈ naˆ g'a-oˬ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ ve, G'uiˬsha yonˍ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, gaˬ law. G'uiˬsha ga ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hpehˇ a, miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ e tuˬ yoˬ, miˬguiˬ aꞈ naˆ g'a e tuˬ yoˬ k'o, maˇ hpehˇ g'a ve k'o. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve laꞈ sheh hpehˇ a k'oˆ ve chi ngaˬ hui laꞈ sheh hpehˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve oˇ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ mawˬ sheˍ ve, maˇ g'a sheˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ chi hpehꞈ la-oˬ ve g'a-oˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e le, g'a hpehꞈ la ve, g'a yonˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh yonˍ ve k'oˆ ve, mawˬ a laˇ htaˇ yonˍ a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'o, a yonˍ ve awˬ hk'aw hpehꞈ g'a tuˬ, a yonˍ ve awˬ hk'aw te g'a tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi law k'o, laꞈ sheh hpehˇ maˇ haˆ ve hk'e le, yaꞈ shu shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ laꞈ sheh hpehˇ maˇ haˆ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a sheˍ ve, te maˇ haˆ sheˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ haˉ ma ma shaˍ bawˆ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ laꞈ g'awˇ suh leh caˉ hk'e te, caˉ hk'e te aꞈ k'uˉ deuˬ a ve hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˉ hk'e te aꞈ k'uˉ deuˬ a ve peh jaˇ sheˍ ve, hpehˇ baˬ maˇ haˆ ve peh jaˇ sheˍ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ yonˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo caˉ leh awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yonˍ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw yonˍ ve chaw chi ve htaꞈ piˇ a laˇ ve chi ve htaꞈ maˇ heˆ, teˇ geh k'awꞈ hiˉ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 40 te leh awˬ hk'oˆ k'ai ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ kaˬ lo Yaˍiˉluˆ yaˇ miˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ suh ve htaꞈ ca ga piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai chehˇ ve, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ suhˍ jawˇ ve suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve a naˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chaw, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ cehˬ g'a htawˇ a kaꞈ, yawˇ naˬ ve oˇ ve na e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw yawˇ yonˍ leh aˉ hk'aw mui leh na-e tuˬ yoˬ, na-e tuˬ yoˬ k'oˆ leh, laꞈ sheh va va mvuhˇ awˬ hk'aw ceh oˇ ve ca te chehˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ aꞈ ceh yawˇ g'a htawˇ kaꞈ yawˇ naˬ ve chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yonˍ ve hk'e le yawˇ tu-e leh, chaw moˍ lonˉ kaꞈ hawꞈ beuˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve hk'e le g'a dawꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ yonˍ ve hk'e le yawˇ te ve. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, hk'a dehꞈ ca k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ ca k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ tehˬ ve htaꞈ ca k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ hk'aw kaꞈ ca k'oˆ law k'o, awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi a shu htaꞈ dawꞈ a shu htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ k'ai leh shu htaꞈ ca beuˆ toˇ ve shu kaꞈ lehˬ ca k'ai ve chaw oˇ ve, yawˇ hk'a beuˆ hk'a dawꞈ-a ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ shiˍ leh yawˇ suhˍ jawˇ ve a naˬ chi cawˬ ve tehꞈ, suhˍ yaꞈ ve a naˬ chi cawˬ ve tehꞈ shiˍ law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ maˇ dawꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve ca te keu la ve le tehꞈ k'oˆ leh chaw dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, aˉ hk'aw ceh mui leh yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˉ hk'aw ceh mui leh yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ ceh k'oˆ leh mui-a ve law hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw yawˇ ve a naˬ na-e ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpehꞈ tawˆ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma chi yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh yawˇ yonˍ ve hk'e le, shu deˇ laˇ shu dawˆ laˇ shu shiˍ leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ hkanˍ k'ai leh, yawˇ yonˍ ve hk'e le Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai ve, yawˇ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ dawˇ ve hk'e le yawˇ yonˍ ve hk'e le Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ g'a htawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve a naˬ oˇ ve na-e piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ k'oˆ chehˇ ve yonˍ ve yoˬ, ngaˬ hui lehˬ k'oˆ chehˇ ve bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ, G'uiˬsha nawˬ hk'aw yonˍ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to teꞈ chiˉ maˇ te. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha-oˬ, yonˍ ve yoˬ k'o, a yonˍ laˇ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a yonˍ ve k'o chi hk'e te oˇ hk'e te maˇ te. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ laˇ, yonˍ ve yoˬ, G'uiˬsha yonˍ ve law k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha yonˍ ve law k'o Liꞈ hpu g'aw, G'uiˬsha yonˍ ve law k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha yonˍ ve law k'o G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha taˇ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw lehˬ yonˍ ve k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ te kuiˬ k'oˆ laˇ k'o maˇ te. G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ a yonˍ laˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ a haꞈ yuˬ laˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve haꞈ-aw laˇ? Haꞈ maˇ g'a. Niˬ maˇ ve canˇ paˍ, niˬ maˇ te lu laˇ paˍ shawˍ chehˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve oˇ chi yonˍ ve hk'e le yawˇ maˇ te ve k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpehꞈ-oˬ ve hk'e le nawˬ awˬ to g'a te ve k'o, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Yawˇ yonˍ ve Yeˍsuˆ aˉ poꞈ htaꞈ htawˇ k'o dawꞈ-a k'o na-e ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ yonˍ ve hk'e le k'ai leh aˉ poꞈ htaꞈ dawꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve k'o, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Maˇ te. Yonˍ laˇ k'oˆ k'o yonˍ ve. Teˇ chi pun teˇ pun chi G'uiˬsha mawˇ k'oˆ ve a laˇ k'o yonˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve ceh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw maˇ k'oˆ-a k'awꞈ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ ve. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha mawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ yehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui maˇ hk'aw yuˬ chehˇ ve. Hk'e nawˬ yonˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ nawˬ yonˍ laˇ k'o maˇ yonˍ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve yonˍ a k'oˆ chehˇ ve chi awˬ leh meuˇ nawˬ maˇ te tawˆ la k'o maˇ yonˍ. Nawˬ yonˍ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ a k'oˆ hk'e le nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ law k'o G'uiˬsha ve kanˉ te, G'uiˬsha awˬ bon g'a gaˇ law G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teꞈ g'a ve a ceh teꞈ ve, maˇ te g'a k'o maˇ te k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'e G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ chaw te maˇ g'a k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ hpaꞈ le. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw chi shoˍ shaꞈ jaˇ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ. Chi pa taw nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ hpaꞈ leh awˬ hk'e cawˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaˆ hk'e le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpaꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ te tcuh laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ te maˇ g'a ve G'uiˬsha shiˍ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo piˇ a laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ leh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh yonˍ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ leh a naˬ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw teꞈ chiˉ hpehꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a te ve k'o, yonˍ ve le a naˬ chi maˇ geh mehˍ k'oˆ leh awˬ kawˆ jaˇ leh aˉ hk'aw viˇ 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 te meuˇ a k'o nawˬ yonˍ ve oˇ ve hk'e le a hk'e le yonˍ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ la leh chaw oˇ g'uiˇ toˆ k'oˆ ve le mehˍ mehˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve nawˬ yonˍ ve k'oˆ hk'e le nawˬ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'e le maˇ k'awꞈ te law k'o, oˇ ve chaw maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve oˇ ve chaw maˇ biˇ sheˍ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi a nyi k'o, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ, jawˇmawˇ maꞈ yaˇ k'awꞈ shawˍ laˇ leh k'awꞈ ca g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ kaˬ lehˬ awˬ chehˇ-oˬ chi teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e k'o suh ve ceh yoˬ le. Awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ ve ceh yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te hk'e naˉ naˉ k'oˆ ceh hk'a chehˇ tuˬ loˍ ve le. Nawˬ ve juˇ fuꞈ taˍ chi yoˬ leh awˬ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che pui-a k'o, Moˉseˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ laˇ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e juˇ fuꞈ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ ca che pui-a k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ dawˇ leh, Moˉseˍ oˇ ve chi yawˇ ve juˇ fuꞈ taˍ oˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ maˇ che pui law k'o, yawˇ G'uiˬsha yonˍ-a ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve te tawˆ la maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o yawˇ yonˍ ve oˇ ve yawˇ yonˍ ve hk'e le yawˇ maˇ te ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ g'a tuˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw leh, yawˇ ve juˇ fuꞈ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che pui-a ve teˇ htaˇ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Moˉseˍ te tuˬ ve kanˉ awˬ juˇ fuꞈ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che pui ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve, ngaˬ hui g'aw ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ, chaw chawˇ chaw, chaw to chaw, chaw htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve kanˉ chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ jaw k'ai ve, G'uiˬsha ve kanˉ tawˍ baˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te na yuˬ chehˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve le. Hpu taˇ chi maˇ kuiˬ a k'awꞈ k'ai leh chi ma ma k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi pun ha pun k'oˆ leh ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpu chi hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon chi hk'e te naꞈ laˇ tuˬ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma na g'a leh, oˇ hk'e ma yonˍ g'a htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e ve hk'aˇ suh te laˇ ve mehˍ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw le, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ ce ve awˬ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw awˬ hk'e leh awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu 30 pun 60 pun 100 pun nawꞈ la ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve law k'o, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve a shuˍ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ paˍ k'ai tuˬ paˆ k'ai tuˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te law k'o, nawˬ 30 pun g'aꞈ te k'o 30 pun G'uiˬsha nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ 100 pun g'aꞈ te law k'o 100 pun G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a k'o hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh haꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, yonˍ ve k'oˆ a ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haˉ hk'aw chehˇ a leh, caˇ ve dawˬ ve teˇ te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Caˇ caˇ k'o zuhꞈ zuhꞈ teˇ te ve pa taw leh, oˇ, ngaˬ chi awˬ to kaꞈ chehˇ a chehˇ chawˇ k'ai, maˇ chehˇ sha paˇ leh hk'aˬ cawˬ kaꞈ uiˍ taˆ la ve g'aˇ hteꞈ chu la ve dawˇ leh, oˇ hk'e k'ai k'o chehˇ a chehˇ chawˇ k'ai dawˇ law k'o chehˇ haˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw leh, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ naˬ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw, ngaˬ chehˇ haˍ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh, ngaˬ hui maˇ awˬ to tu la leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ law k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ la k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ veuˇ daꞈ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ k'oˆ yoˬ le, ngaˬ ve chi awˬ ngaˬ chi awˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ sheˍ law k'o hk'e leh, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw tehꞈ tehꞈ yonˍ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve, maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la leh awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ tuˬ ve, mawˬ g'a tuˬ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'a ve teˇ htaˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh yonˍ ve, yonˍ ve teˇ k'oˆ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh yonˍ ve, yonˍ ve ceh teˇ k'oˆ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ mawˬ tuˬ ngaˬ hui haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui tu la leh ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui tu la leh ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui tu la leh ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui tu la leh ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'e ceh ceh taˇ yaw le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o hk'e leh, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'o, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'o, awˬ lawn k'o daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yaw maˇ leh ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'aˇ hteꞈ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui yonˍ la ve, Daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui yonˍ la ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ law leh, a lo, chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ haˍ jaˇ tuˬ, chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ hpu kaꞈ ca maˇ g'a tuˬ, chi hk'e ve hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui lehˬ luˬ suh sheˆ suh tuˬ yoˬ, pu htoˇ a naˬ chi pa taw leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui leh nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ceh tiˉ dawˇ leh chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ leh chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui maˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o luˬ suh sheˆ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ g'a ve, oˇ hk'e te laˇ g'a ve, G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ g'a ve, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve k'oˆ leh yonˍ ve hk'e le te chehˇ-aw laˇ. Yonˍ ve k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ baˬ leh awˬ to k'o teꞈ chiˉ maˇ te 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 chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh, chi hk'e te chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ henˇ yuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw k'awꞈ henˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh shu aꞈ ceh k'oˆ tuˬ ve ceh k'awꞈ g'aw k'awꞈ henˇ ve kaꞈ pehˬ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ pa laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve chi i jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te g'a ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ leh a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, yonˍ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve. Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yaꞈ sheh Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ awˬ hk'aw ka naˉ 40 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, 12 hk'awꞈ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve pa taw leh yonˍ ve hk'e le yawˇ te ve. Maˍriˆ, Yeˍsuˆ awˬ e Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ hui leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ le. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ nyi, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Eˇliˇsaˍbehˆ chaw meh ma kaꞈ, chi teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ yaˇ hu awˬ mehˍ le. Maˇ heˆ dawˇ k'awꞈ ca nyi, yawˇ yaˇ hu awˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw Maˍriˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ. Maˍriˆ chi kaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh a hk'e le maˇ heˆ, tu-e leh Eˇliˇsaˍbehˆ geh k'ai leh yawˇ ca nyi ve k'o, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ tu leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ a ve hk'e le ca nyi a laˇ ve ceh kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yawˇ na-oˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve k'o, le ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve hk'e le yawˇ haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi Maˍriˆ awˬ hk'aw yonˍ ve htaꞈ pa taw biˇ la g'a hpehꞈ la g'a ve chaw oˇ kaˬ lo g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ sheˍ ve le. Maˇ k'ai sheˍ, maˇ te sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, lehˬ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ maˇ heˆ sheˍ, shu sheˍ, shu te piˇ sheˍ k'oˆ leh chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, yaꞈ nyi Maˍriˆ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, chi hk'e ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ, ngaˬ awˬ yaˇ miˇ haˉ sheˍ ve a, ngaˬ yaˇ ca hu maˇ g'a taˍ k'oˆ leh, maˇ tu maˇ k'ai maˇ yonˍ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw paw la tuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ yawˇ haˍ ve mehˍ le. Yawˇ awˬ hk'aw paw la tuˬ k'oˆ kaꞈ haˍ ve mehˍ, hpehꞈ la g'a tuˬ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi yawˇ g'awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw yawˇ tu-e leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Eˇliˇsaˍbehˆ yawˇ ca nyi ve, Eˇliˇsaˍbehˆ geh yawˇ ca guiˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ, awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. K'oˆ laˇ ve chi meh ngaˬ yonˍ ve hk'e le yoˬ laˇ k'oˆ leh, laꞈ htaˇ hk'a cawehˬ g'aꞈ nyi g'aꞈ te k'ai ve le. Yonˍ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ ve hk'aˇ suh te ve. Chi htaꞈ pa taw leh leh meuˇ hk'aw hk'e hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ geh paw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ leh ngaˬ hui shiˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ jaw k'ai leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh-a ve htaꞈ, haˉ k'oˍ hk'aw tuˬ-a ve htaꞈ Yeˍsuˆ haˆ maˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ-e htaˇ, nawˬ haˆ laˬ hk'e k'o maˇ suh-e. Nawˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ k'awꞈ teꞈ, Laˍzaˍruˆ k'awꞈ teꞈ, Laˍzaˍruˆ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve nawˬ yonˍ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Maˍriˆ Maˍhtaˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi mehˆ nawˬ ve awˬ nyi paˍ yaꞈ nyi teꞈ la tuˬ ve nawˬ yonˍ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le nawˬ yonˍ law k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yonˍ ve law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui te tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ law k'o, yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ piˍ piˍ hk'e le tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, te loˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ laꞈ sheh hpehˇ-a k'oˆ ve chi, caˇ hkeh te g'awˇ ve shaˍ g'aꞈ paˍ-oˬ, shaˍ bawˆ paˍ-oˬ teˇ g'aˇ, caˇ hkeh te g'awˇ ve laꞈ sheh hpehˇ k'o hk'e leh hpehˇ-a. Ceˇ suh kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. G'uiˬsha nawˬ yonˍ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ lawˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve nawˬ yonˍ ve law k'o, hpehˇ-a k'oˆ law k'o, G'uiˬsha hpehˇ-a k'oˆ law k'o hpehˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ maˇ haˆ suh la ve htaꞈ kawˆ jaˇ k'oˆ leh k'uˉ deuˬ-a ve law k'o, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve anˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, yonˍ ve hk'e le te k'oˆ gaˇ ve. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o te k'oˆ gaˇ ve. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te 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 chehˇ law k'o, yonˍ ve oˇ ve lehˬ suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui dawˇ haˍ leh kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha lehˬ te g'a ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ law, G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ chi hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ yeunˇ hkanˍ laˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te tawˆ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ paˇ lo laˬ maˇ gaˬ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ paˇ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ, nawˬ awˬ paˇ lo k'awꞈ chehˇ la tuˬ, leh nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw hk'a biˇ kuiˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, chaw chi ma ma nawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ, hpehˇ ve k'a muˍ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh tawˆ k'ai tuˬ ve k'a muˍ liꞈ naˍ baꞈ 170, k'a muˍ liꞈ naˍ baꞈ 170 ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ geh bon shiˉ hk'a yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Online hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a naˍ Covid 19 htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ k'ai g'a tuˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Teˇ suhˉ le le ngaˬ hui 11 naˍ liꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui online hpawˇ bon lawˬ ve te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh bon hkawˇ na laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ suhˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ.